Bawi Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa ih pekmi hnangam daihnak cu Thuthang ṭha ngaitu nan zate parah um hram seh. November ni 12, 2022 ni ih kan siar dingmi Gospel kan ngaitlang ta pei. Luka tumpi 18, a fate 1 ihsin 8 tiang. Jesuh in a dungthluntu pawl kha thinnau lo ih thla an cam ringring a ṭulzia zirh duh ah tahṭhimnak pakhat a sim. An hnenah, "Khua pakhat ah Pathian a ṭih lo ih milai khal a hmaizah lotu thuṭhentu pakhat a um. Cuih khua thotho ah nuhmeinu pakhat a um ih nuhmeinu cun, 'I raltu thawn thu kan neihmi ah hin i bawm hram aw,' tiah atu le atu a ra dil ringring." Thuṭhentu in cuih thu cu caan reipi relsak duh loin a um. Asinain a neta bik ahcun, "Pathian ka ṭih lo ih mi khal ka hmaizah lo nain, hi nuhmeinu in i hnaihnok ringring ruangah a thu cu ka relsak pei. Ka relsak lo a si ahcun, catbang loin a ra ringring ding ih a netnak ahcun keimah lehlam thinlung bangin i tuah ding, tiah a ruat," tiah a sim. Cule an Bawipa cun an hnenah, "Hi a dik lomi thuṭhentu ih ṭongkam cu nan thei. Cuti a si ahcun Pathian in amah ih bomnak dil ih sunzan a au rerotu a minung pawl cu an thu ṭhensak loin a um pei maw? Anmah bawm dingah a khul a fung pei maw? Fiangtein ka lo sim, zangram zetin a relsak ding ih thuding a coter ding a si. Sikhalsehla Milai Fapa hi leilung ih a rat tikah zumnak neitu a hmu pei maw?" tiah a ti. Bawipa Thuthang ṭha a si. Kan Gospel siarmi sungah Bawipa Jesuh nih thlacamnak thu thawn pehpar in in zirh. Thla kan cam tikah beidong loin, thinnau loin amah hnenih dil ringring ding hi in sawm a si. Hlanlai Israel ram sungah khua mipi pawl sungah thuhla buainak a um tikah thuṭhentu dingah upa an ret. Hi vekin thuṭhentu an um ih a hrekkhat cu felfai zetin thuṭhentu an um bangin a hrekkhat cu nawhthuh la tahratin dik lo zet ih thu a ṭhensaktu pawl khal an um. Hiti vek a si tikah mi farah mi zonzai pawl rinsan ding nei lomi pawl hrangah cun thuhla dik zet ih relsak hi a ol lo ding ti cu ruah ding a um. Asinain Pathian fale kan si bangin Pathian duhdawtnak ruat in kan lak ih mi farah mi zonzai pawl kan zohṭhat a ṭulzia Baibal sungah in zirh a si. Isaiah tumpi 1 fate 17 sungah, "Thil ṭha tuah zirh uh, a dikmi hawl uhla, hremnak a tuartu pawl bawm uh. Nu le pa nei lo ngakṭah pawl bawm uhla, nuhmei pawl ṭan uh," ti a si. Cule Timote kuatkhatnak tumpi 5 fate 3 sung khalah, "Mahte lawng khua a sami nuhmei pawl kha upat aw," ti a si. Duhdawtmi u le nau pawl, kan Gospel siarmi sungah thuṭhentu pa hi misual zet a si ding zum a um. Pathian a ṭih lotu le milai khal ziang a siar lotu a ti. Curuangah hi thuṭhentu pa hi amah thuthu in thil a tuah ṭheu ti zum a um. Cule nuhmeinu cu rinsan ding zohman nei lomi a si ding zum a um. Curuangah thuṭhentu hnenah a raltu thawn thu ṭhensak dingin bomnak a ra dil kha a si. A hmaisa ahcun thuṭhentu in ziangah a siar lo, asinain a ra ringring tikah cun, "Thu ka relsak lo le ka hrangah a ṭha lo ding," a ti. Nuhmeinu ih tumruhnak a dil ringringnak ruangah thu cu a relsak. Hi hmun ah hin Bawipa Jesuh nih nuhmeinu ih tumruhnak, catbang lo ih a dil ringringnak, Pathian ziang siar lo thuṭhentu pa hman kha thuhla a ṭhenter theinak pawl a langter ih, kannih Pathian fale kan si vekin kan ṭulmi taktak cu kan dil hrat ahcun Pathian nih pek loin a um ding maw si? Kanmah bawm dingah a khul a fung pei maw? U le nau pawl, harsatnak kan hnen ih a thlen ding kan duh lo. Kan hrial ṭheu. Kan hrial thei lo a simi thil a si ahcun Pathian hnenah thla kan cam. Harsatnak sungin kan luat theinak dingah, cun harnak kan ton tikah Pathian hnenah phunzaitu tla kan um ṭheu. Bawipa Jesuh dungthluntu kan si ih a thawklam ahcun kan zuam zet ko nain a rei deuh tikah cun harnak kan parah a ra thleng ih Pathian teh a um ngaingai pei maw kan ti ṭheu. A caan caan ahcun kan hlon zomi kan hnun hlun ah kan tlasal ngah ṭheu. Mithianghlim Paul ih Thessalon kawhhran hnenih ca a kuatmi sung khalah zumtu pawl ih ruahnak cu Bawipa Jesuh cu rei lo te ah a ra ṭum sal ding tiin an ruat ve. Thessalon kuat hnihnak tumpi 2 fate 1 ihsin 2 sungah, ka u le ka nau tla, kan Bawipa Jesuh Khrih a rat salnak ding le amah thawn hmunkhat ih kan tonkhawm awknak ding thu ah thinlung hnok in um hlah uh, ti a si. Hi leitlun kan nun sungah kanmah ruahnak vek a si ahcun, misual ral pawl hi Pathian in hremnak pek lo li sehla kan duh. Mi ṭha, mi fel lawnglawng um sehla kan duh. Asinain kan duh vekin a si lo. Cutikah kan beidong ṭheunak a si. Thuphuan sung kan zoh asile, Tuufa in tacik panganak a phoih. Pathian thu an sim ruangah le rintlak zet ih an phuan ngam ruangih thah a tongtu pawl ih thlarau cu biakṭheng hnuai ah ka hmu. Ring zetin an au ih, a thianghlimmi le a dikmi Cungnungbik Bawipa, leilung tlun minung kan thisen a luangtertu pawl hi ziangtik tiang so phuba la lo le hrem loin na zuah ding, an ti. Sim duhsan sawnmi cu Pathian ih kan hngak lo zet ih kan um lai ah beidonnak zianghman nei loin thlacamnak thawn a hngak ṭenṭotu kan si theinak ding a thupi. Kan gospel siarmi netabik catlang ah Milai Fapa leilung ih a rat tikah zumnak neitu a hmu pei maw ti a si. U le nau pawl, nitin kan nun ah sualsawmnak, hniksaknak a phunphun kan tlunah ra thleng hman sehla, beidong lo tein thlacamnak thawn ṭan a la ringringtu kan si theinak ding kan zuam cio pei.